Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Abra erikondre, Granlanti e prati pakket fu lekti a nowtu fu den sma di abi en fanowdu. Owktu den difrenti oso, instelling, sociale instelling, wi e taki presi sobun pe spesrutu sma e tan, leki owru sma, pikin sma di mankeri wan sani na ede, yeye noso skin fasi, e kisi pakket. So 13 fu den presi disi kisi pakket a tapu 6 fu yuli di psa de. Un sabi taki den presi disi abi den pakket tranga fanowdu fu di den e drai a tapu sani di den kisi fu sma nanga wan pikin sponsoring di lanti e gi den. Na sani disi psa fu di lanti e prati pakket abra erikondre fu safu den nowtu fu den sma. Den sma di un sabi leki prijszetting fu a ministeria fu ekonomia afersi nanga bisnis psa go a kawna fu go luku san e psa nanga den prijs dape. Fu namku den sani di ala dei de fanowdu, leki fa wi e kari den, den basisgoederen, den go luku san e psa dape na kawna. A sori taki tapu bun furu fu den sani leki braibonki, ayun, toiletpapira nanga tratra sani moro, prijs no ben de srefsrefi. Heri sanga gaw den di fu prijscontrole, ECD, taigi den wenkriman fu poti den prijs wantewante a tapu den sani disi. Suma na den moro bigi orga noso sma di Granlanti fu Sranan mu pai, di a paiman e yoko Granlanti na den neki? Den du fu Oppenheimer na a moro bigi wan. Den dati mus kisi 675 miliyun Amerikan dala. A rente di mu pai a tapu a moni disi na 10 prosenti. A mama bangi fu Sranan, owktu lanti abi paiman dape. IDB, owktu lanti abi paiman dape. Owktu na ini Sneiskondre Sranan abi paiman. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.